friends, good morning, hungkaham. Nge taisha norong no lam shapiro ani YouTube channel. Nge norong bahai tongbai, khakayo norong kahap no tongbai kana. Nge ang tini phung simi no vlog start khaika. Nge norong no ang tini phunong na ani nogoni lifestyle. Ang bahai kitong tam samang kalai. Nge hai pun no idea man man kana ani vlog maya ang tam kai khaya. Hai pun no norong no taisha egan phuno pinai. Hingga friends nong nang tay bisa kok sanam so narong jodi se ani channel ketal om bitong hangkai please ani channel subscribe khaidi like share khaidi video no khayabe halo bai nai tongdi hingga noro ani video no nai tongdi noro phone nai ang tintam ang tabu mai songoi tongo aba hangkai bati bongna ni mai chok thongna ni chinoro wak mak tham tongo kai mai hantaro bai kulubi maya jong kisa bati ma buku bota buku tu bai tongo gani busana naigana bahayo ngai tongka ta buthuma bache thuga tongbo hingge tabok ani mama bachakha bachawui fresh rokongkha naiga di tabok kabok tichana ni sipong uma kadinga uma kaikya tabola cheese ma chana chip asado ulo tai kabang sari chika emon ka mo sori jak sai nala Engkau nara sekiri jagi tongha. Lagi saya punung lah. Nuka saya salia. Yok jang mani kek saya tongsu. Buha sekiri saya pun naik rakan tu kemia. Engkau mau seri aku mama, tak sadi. Hua ngo. Jadi no. Angki saman thamang kan do saya tong deh. Mani, suti pas atau hayang enggak? Nak aja kesang lagi no. Mau bukan ya? Boleh. Rusun kutu guna. Haka masar ketai na thok bai kisa yogui na nayang yogui diklai na nai beraman riwoi obono tam beraman riwoi obono rusun riwoi musting kasini market pogot kita. Ang tabu di poni borong na ada ripekha wakatar salai tong yang masa abo masa tak ke salai tong tak rok su na masa bona mobile phone ge hana juta bu pui tong peka hingga tabuk jak rok sui taisem manai hujang nai tongkho abono khuinai hoi paya brimana muthui kisa nok sini room chicken sa nok lepe dinai lepe kangkai tu yang fresh ngai mayu anu buna phayu ko botago thuja thuman baje ko tu ko pai mai chai thuka tabu kisa samtiang ka thuka bo ga friends jeng tabuk beranani thanglai tongo nokhor kajong nokni mama baya bothui bajakang kata bono kisa beredi kana jeng thanglai tongo na mama
hasam nokori tongo sini noko kisa hasamo hingke chung hasam ni ma nokoro chung tabo yang tui nokor nai habung kusur chotong মাথা খারাপ ham ham chang ham step kaisa ka phoya bade chana sakaya ti sange ba lama yang ti phaji mama yang ti yang ti hindi itu suja hindi tini ka bone borok hamjak lama himtiru hai ke jese jaga thangpana bamlaijak tabo kai sikla chokjak ba aste aste buryong sangka lama rok himti khata borok ani mama bo dini din borok ka hamongoi tongo nana tho nung lama himi mano oyang biang jeng tak nogo kasai tongo lengkhana mama ang tabuk gura bai tomato no songoi tongo sari ni bagoi moi hingke friends song jotono sari kaham taisa hingke ani tini parcel sopaimani Flipkart ni kaisa mission kaisa ang tabo nongno open khai phunuknai ang tamo manui naharka o manui Flipkart o manui order khainani onek kaham tamni malai ani bagai ka kaham ta ang tu nogni nokmaya cherai kana bisiba ang Flipkart o omo hai jaga no order khaio hingke daktibo sopaio nogono sopaio cherai o Horlicks no ang online tangoi order marika himala bazar o bo thangoi naikha ang bo naikha cheren buha bo naikha 2-3 din naikha chung maya mono rogo bo naikha hingke kaka borok mono thangpuro bongno bo naharika to pono maya ulo ka last pote hingke ang online o order marika bono hingke oboni emni body rate hingke 315 hingke Flipkart o hingke 288 khai nangmankha hingke obo ke Meesho ni totoni bagoi naharmani churi bini saka tabuk hingklai ang ri theboi tongo bisna saka o ri rok haino rungsajak chador rok rijai rok haino kobong rok khitar baijak bono kisa 22 khlai ma tongo bono 22 khai packing hingke se chung thulainai mai rok chawui rukuwui joto go cherai ni kan tong mangta bo mangsa mai ke ri sukru thunu tiklaio hingke yang angka kam pailiang ta yang bai tab ka bin dadu song phasing thangjak bokoban sio oyang thangai tamo kando jani khai tongkha acha manui rok do waisa sukrubui tongkha jani hingke friends song ang tabo sari ni kam pai tui rok tukupai fresh songkha hingke tini ni video o sujaro na wngsinai hingke friends no jodi sa ani video kotal ongoi tongo hingke ani channel no subscribe thidi like share khaidi hingke jotono no hor kaham good night sweet dream tata